Xam laj leej twg thiab uas tseem trace tau muaj kam lais na, ces tau saib kom muaj ib qho thiab yus ntseeg siab thiab yus paub tias zoo li no mas trade thiaj muaj kam lais mam li pais na. Yog hais tias yus tsis muaj ib qho thiab yus ntseeg siab thiab tsis muaj ib cug thiab uas yus yuav paub hais tias trade muaj kam lais na, ces qhov no tseem nyob rau cug thiab uas koj tseem tsis tau paub saib tab laj na. Ces yog koj tseem tsis tau paub saib tab laj no ces uas yuav tau phaj nyas xwm xam thiab saib kom nkag siab rau mam li trade, yog koj tsis ua li ntawd no ces koj yuav tis lob tas li xwb na. Ces uas yog leej twg tsis tau nkag siab thiab uas tseem nyob rau cug thiab uas tis lob tas li tsis muaj kam lais los kuj xam maj saib tiv tam qhov no tau na. Yog tias koj nyiam dhia li ti kuv trade no thiab los kuj xam maj uas kaum like kaum share tiv tam pais thiab thiaj li muaj siab los qhia tas li rau peb sawv daws kawm pais ua ke na. Ces uas los peb saib qhov no na. Xus ntawm no yog xus tab laj thiab uas nws nyob rau qhov khwb los, nyob qhov khwb nws nce ntsuab ntau theej, tab sis yog tias nws liab los yeej muaj na. Peb saib qhov no, nws liab ntau ntau qhov no tab sis nws liab muaj xus muaj ceem vab pais na. Peb kuj tsis xam maj yuav pais txhua txhua maib qhov no, tab sis peb tsom li ib ob maib pais xwb los yeej tau na. Zoo li qhov no na, liab peb maib ntsuab lawm. Qhov no liab peb maib xwb ntsuab lawm. Qhov no qhov nws liab ntau tshaj, dua li ntawd ces ob maib thiab ib maib xwb na. Ces peb kuj tos cov maib no xab laj no pais xwb los yeej tau na. Tab laj ntsuab zoo nkauj thiab liab zoo nkauj no mas nws muaj tsawg tsawg na, ces peb tos tsis tau heev ces peb tau los vib khob los tau los xwb xam cov xus tab zoo li no pais thiaj muaj kam lais na. Ok, los peb saib ua ke seb kuv yuav trade li cas na. Yog tias koj tsis tau nkag siab thiab los comment rau qab no, yog kuv qhia pais tsis nkag siab zoo thiab qhov twg yog tias a thib npais tsis tshua nkag siab ces comment rau qab no kuv mam los qhia dua na. Ok, ngov ntawm kuv yog 400 na, 400 ntawm no raug yog 8 lab na, 8 lab ntawm lawm. Ces kuv muab 8 lab los tias 400 no trade seb puas xam maj xav kam lais pais txog 10 lab los kuv 1 lab na. Ok, los peb saib ua ke seb kuv yuav trade li cas thiab yuav muaj dhia li cas coj los siv thiaj li muaj kam lais rau xus tab laj thiab uas nws xab laj los yog tias nws uas sideways no na. Ok, maib thib ntawm no kuv pab nyiaj pais yog uas 75 order no kod khais na. Kod khais, rau qhov tias xus no tsis yog xus tab laj xab laj na, tab sis uas peb los saib na, maib no kuv kod khais los yeej yog dhia li thib yuav pais lawm, tab sis nws kuj uas hauv no los mus na, nws kuj ua theej khuj ntau khub lawm thiab no ces ua kaj nws pheej pees los muaj na. Tab sis xus no qhov nws ntsuab no ntsuab ob maib nkaus xwb, qhov no ob maib xwb, ob maib xwb na qhov nws ntsuab. Ces kuv thiaj li kod khais maib no na. Thiab saib li no los ntsuab ob maib xwb, ho maib no kuv kod khais kiag los yog hais tias ob maib ntsuab qhov no na. Ob maib ntsuab qhov no ces ob maib ntsuab qhov no ces maib thib peb liab, ces kuv thiaj kod khais maib no na. Ok, win pais thiab. Win pais lawm. Toj pais no 75 li qub rau na. Yog maib no piv tau ntsuab los kod xwb, piv tau liab los kod xwb na. Liab no ces nws yog ob maib ntsuab ob maib liab, ho yog nws ntsuab toj los los tseem yog hais tias ob maib ntsuab maib thib peb mam liab thiab na. Ces nyob rau ceem vab no ces txhais tau tias ntsuab los kod xwb, liab los kod xwb pais tag nrho na. Ces order no yuav kod xwb pais kiag na. Txawm nws rov rau dam pais piv ntsuab los yeej yuav kod xwb, rau dam piv tsis tau ntsuab los yeej yuav kod xwb na. Ok, lub pais saib order puas xav ntsuab tau na. Yog hais tias maib no ntsuab tsis tau thiab no ces nws piaj pees kiag xus no na. Peb saib os, pog nram no tuaj mus na, nws liab tsis tau peb maib li, ob maib nkaus xwb na. Yog maib no liab tau peb maib ces peb yuav tau so saib tab laj nws yuav muaj qhov piaj pees na. Qhov no qhov thiab tias thaum tab laj piaj pees peb thiaj paub ces peb yuav tau so saib ib pliag tab laj nws pauv mus li cas peb mam li pais thiaj muaj kam lais thiaj li paub tias tab laj nws piaj pees na. Ok, order no win pais na, win pais lawm. Maib thib peb no 75 na, 75 dua. Yog hais tias nws phab nyas poob liab los li no lawm no mas ua kaj nws liab toj peb theej plaub theej nws muaj na. Ces yog hais tias maib no nws piv tau liab qhov no ces yuav kod khais zog na. Kod khais tab sis nws kuj muaj ib cub xiaj thiab na. Rau qhov saum toj no nws piv tau ntsuab pas tas lawm, ces muaj ua kaj rov qab xab laj mus piv ntsuab ib maib thiab, tab sis qhov no nws liab los ntau los toj ces kod khais pais zog na. Ok, kod khais lawm saib nws puas xam maj piv tau liab maib no na. Yog liab tsis tau maib no nws ntsuab kiag xab laj pais li no los maib thib peb mas rov qab kod xwb rau na. Rau qhov hais tias order no kuv kod khais os, nws liab qhov no ob maib los toj lawm na. Ces maib no tiag tiag maib liab no tsum rov mus ntsuab mas kod khais maib no, tab sis nws liab los mus thiab ces thiaj tias ok, yog li ntawd ces nws yuav liab ob maib, maib thib peb mam ntsuab no ces thiaj kod khais na. Tab sis yog nws xab laj mus li no lawm ces toj pais no yuav kod xwb rau na. Ok, yog maib no nws piv tau ntsuab lawm xiam na, xiam lawm ces maib toj pais no, ok, xiam pais lawm. Maib no yog uas 115 na, 115. Yog hais tias nws piv tau liab no ces kod xwb li na. Ho yog tias nws rov qab mus ntsuab tau lawm ces kod khais dua thiab os, rau qhov nws ntsuab ob maib xwb na. Ok, maib no yog nws piv liab ces yog maib thib peb uas rov qab kod xwb xab laj pais na. Saib saib order puas liab tau na. Yog ntsuab tau ces kod khais kiag na, ntsuab tau ces kod khais. Ntsuab siab los kav liam na, yuav pais raws li technique, pais raws li kas vib khob, Yog hais tias nws vin lawm thiab nws xiam lawm, koj thiaj yuav nkag siab hais tias, ok, yog thaum xiam koj khuam yuav so thiab khuam yuav pat pais li cas lawm. Yog vin koj khuam thiaj yuav khaws qhov no ua kawm kawm li, ua npub hiam rau koj tias koj nyiam xum thiab koj vib khob li no thiaj thuaj muaj kam lais na. Ok, order no kod khais lawm na. Yog maiv no nws ntsuab tau li no lawm no ces nws yuav piaj pees xum tab laj no los, nws tsis nyob rau ceev vab qub na. Rau qhov ceev vab qub pog hauv qab no uas ob maiv ntsuab xwb na, maiv thib peb nws yeej liab lawm, tab sis npaj no nws liab tau, ntsuab tau peb maiv los, npaj no ntsuab tau peb maiv na. Ntsuab tau peb maiv lawm ces nws muaj kam piaj pees lawm, ces peb yuav tau pauv, txhob pais li qub lawm na. Xiam ob maiv leej tid na, yog maiv thib peb no tseem xiam thiab ces so kiag xwb yuav tsis pais na. Maiv no pais yog 225 na. Yog nws ntsuab tau plaub maiv lawm ces yuav kod khais, yog order no piv tau liab ces kod xwb na. Rau qhov tias xum tab laj no yog xum tab laj thib uas nws xab lab, nws xab lab no ces yog peb maiv ntsuab lawm nws liab maiv no no ces maiv thib plaub, maiv thib tsib no kuv yuav kod xwb os. Kuv yuav kod xwb maiv no na, yog nws tab laj xab lab lawm. Ok, lub pais saib order puas xab lab piv tau ntsuab na. Yog maiv no nws ntsuab tsis tau ces so xwb na, rau qhov yuav tij laub los tshuav 100 xwb na. Ces yog order no nws piv tau ntsuab no ces kuj vin, ces pais toj tau, tab sis yog nws piv tsis tau ntsuab no ces so xwb, qhov no qhov tib tias xiam tas paub ces so, kam lais tas paub ces so na. Ok, sub thaib kuj vin pais na, rov qab muaj kam lais lawm. Muaj kam lais lawm ces pais maiv no yog maiv sub thaib xwb no, yog vin ces so, yog tsis vin mas khu nyiaj pais maiv ntxiv na. Ok, maiv no yuav pais yog 85 na, pais 85 lawm. Yog maiv no nws piv tau liab qhov no rov qab kod xwb na, kod xwb, rau qhov hais tias sab tom no nws xab lab tau ntsuab ib maiv lawm na. Xab lab tau ntsuab ib maiv lawm ces yuav kod xwb maiv no pais na, yog nws liab. Ok, liab ces kod xwb pais. Zoo li qhov no na, order no nws ntsuab tau ne, ces maiv no kuv kod khais pais thiaj xiam ces rov qab mus ntsuab maiv no ne. Ces npaj no nws liab maiv no rov qab kod xwb, maiv no pais vin ces maiv no rov qab liab dua rov qab kod xwb dua na. Qhov no peb twb kheev pom los mus lawm hais tias nws kawj khwb li no ces peb yuav tau pais raws li no na. Ces thiaj li tias nkag siab yooj yim thiab yog koj nkag siab lawm yuav trade tau yooj yim heev no na. Ok, maiv no kod xwb tau na. Yog maiv no vin ces so xwb muaj kam lais na. Ok, kam lais na. 647 lawm, raug yog uas 13 lab na. 13 lab na, pas tas kuv muab yog 400 yog 8 lab xwb ces twb kam lais tau 13 lab na, ces qhov no yog qhov thib tias uas kam lais tau yooj yim thiab trade tau yooj yim heev na. Tab sis ua ntej yuav tau nyiaj yooj yooj yim li no koj yuav tsum tau los kawm los xub xam kom koj nkag siab rau koj thiaj li xam maj yuav xaj tau kam lais thiab trade tau li no na. Yog hais tias koj pom kuv trade tau no xwb koj xav los trade xwb koj tsis xub xam los ces nej no na koj yeej tij laub xwb, kuv yeej hais ncaj qha li ntawd na. Ces yuav tau xub xam thiab kawm kom nkag siab rau mam trade thiaj li muaj kam lais na. Ces kuv kuj muaj kam lais tas paub li qhov kuv hais na yom, caij 8 lab pais has 13 lab thiab ces kuj thwm tau tias muaj kam lais na ces so xwb yuav tsis trade ntxiv na.